banyak. Antai aku dari papa lantai tabikin dari papa lantai tabikin dari papa. Andai bukan andai saja ada curi itu dimainkan ada curi itu dimainkan ada curi itu dimainkan. Padang pulai lakadangan kadang padang minan sadang patang di dalamnya makan pucuk untuan pada kota kesehatan kesehatan untuan pada kesehatan kesehatan. Inangka dukun la jalan belok la jalan belok nanda simpang la dipandai cian la dipandai cian nanda simpang la dipandai cian la dipandai cian. Inang setahun lewat Pak Rokok lewat Pak Rokok baturan tiga bulan baturan 3 bulan 3 bulan. Salam ta'azim curi toko mai curi toko ikabalan ya tantang itu mai tantang itu ikabalan ya tantang itu mai tantang
sada olunya maida olunya yurang bati gobadu sana maibadu sana yurang bati gobadu sana maibadu sana. Samota dan ngacuri tonya mai curi tonya ibu dua mananya kita dulu mai kita dulu ibu dua mananya kita dulu mai kita dulu. Manolah adik kandung nan baduo nan banamo siti sana nan duo jutupit amun suri adik bariak malah tagak ado sebuah bukan. Kakak kandung badan de ambo mandanga imbauan kakak tadi gumenta sendiri jo tulang mandanga imbauan kakak tadi. Apa kok salah badan denai walaupun upi ampun suri dek kakak tolong talangkan hati di dalam nanya sana. Adik kandung nan baduo bukan to salah badan de adik gilo sehari dua hari gilo pamanong bubuk surang manolah adik kandung denai mangko adik denai imbau taniai musim bak kini hendak merantau badan denai etan karanah tabiang tinggi ili nagari Tanjung Madang. Kakak kandung badan denai marantau nan kakak hadang apa nan kurang daripada kita kain de baju bapeti-peti nan bak mambau garam kalabi nan bak mambau kasih ke pantai bilang sekarang ibu ini utang dek kami mengatakan Adik kandung nan baduo marantau sekali kini bukan mencari ameh jo perak bukan mencari kain bapeti nak tahu dek baik mani hidup nak tahu dek ombak nan basabuang nak tahu dek angin nan basiru. lari dan tatah indah tatah nan bak manatah batang si sampir lari dan tagah indah tatah nan bak manatah air kahilir dan latih juga masuk hati. Adik kandung badan de ambo izin jorela Allah dapet buek to ambo kebajalan tapi sebuah lentakana dama de adik dengkatukan dan liye adik ketek baru kok ketek semanjalang gadang kok gadang semanjalang gadih gadih nan ampe palakaro dama de adik dengkatukan Pertama gati buah palu iyo mana bak buah palu batangnya gadang dan nyelampai latak dan tinggi dari kanti tapi semantang sembah itu panua kawan seiring panggung siang dalam lipatan gato nan dua tengah tiga injek nan tindak babarian itu nan usah dipakai.
Kedua, gadih kacang goyang. Iyo bana bak kacang goyang. Tak kadai di balai rami. Abi dikicok orang singgah. Abi dikinyan kurang lalu. Nandek kitab kelarang bana. Larangan Nabi sungguh-sungguh. Di dunia hidup mularai. Di akhirat api memanggang. Isi neraka dan tujuh lampih. Itu nak usah adik pakai. Ketiga, gadih bunga mawar. Iyo bana bak bunga mawar. Batangnya kadang dan lampai. Latak yang tinggi dari kanti. Sumarak bunga jatuh ke halaman. Tibalah orang tukang sapu. Tibalah api dengan bensin. Bunga menjadi abu sajo. Itu yang usah dipakai. Keempat, gadih bunga cengkeh. Iyo bana bak bunga cengkeh. Pandai berbunga di balik daun. Pandai berbuah di balik batang. Awak ketek harago maha. Baselang kilo je timbangan. Barabut toke nak membalik. Itu nerancak akan dipakai. Adik kandung. Adik kandung nan baduho. Sabalung kakak barangkek. Ada sebuah kakak katokan. Pertama, usah lupa adik berolahraga. Nak tak jaga kesihatan kita. Dan kedua, jika adik ke makan je minum, makanlah buah je sayuran. Itu nerancak ke dimakan. Ketiga, rutin ke puskesmas untuk mencek kondisi adik. Dan keempat, bersihkan sekeliling rumah. Bersihkan sekeliling rumah. Nak jauh kuman dari kita. Nak jauh penyakit dari kita. Allah katarang itu di adik. Si Upi narang si bayi ke pasar di hari Sanjo. Banyak makan buah je sayur supaya sehat badan kita. Katokan rokok usah kakak iso karena kok kanai penyakit kanker dokter tak ada bau benyok kok nyampang kanai penyakit kanker tangan berlipat dado lah kada leh dek kakak padati ke kota Solo. Nak tarik ke pasar bukit. Berhenti kakak merokok, nak jauh dari penyakit. Kakak kandung badan dek denai, sebuah dikatakan. Minuman kareh usah diminum, kok diminum bisa pingsan. Utak, jaringan utak dirusaknya. Dek agama terlarang bana. Itulah jaleh dek kakak. Babelok jalan ke Parak Tingga. Berhenti tentang pendakian. Elok-elok adik ke tingga. Jagolah rumah je tapian. Dek panas sebelum kancang. Dek hari sebelum tinggi. Dek naik hanya jalan mulai. Kata putu irun yang salah saya lupa ajalan lai sutang kini rela lupa ajalan de sutang kini de mara andai onde yo kawanai perjalanan si ganju ulande pada pai suruina alam ande
nan karata umadang diululay nan bahagu ababungoban ay nan bahagu ababungoban dunne naralay onde naralay lainan marantau sultan daun ainan di rumah paguno balun nenadu onde goadu ay malang ya lain kapakan kaya jadi sehat anu badan, untungnya sehat anu badan. Alai di kudu lain mela dalu kolai batu alai tangaladang kolai batu alai tangaladang randai sakitu lain mela dalu kolai baru alai tamu panjang bisu atau sambuangan lagi gimana? Yang tadi yang yang naranda yang tadi yang la oleh kita lalu deh sekolah laminan yang naranda kiranya mana oleh mengajujuan toh boleh naik babali pulang nak randai malam tadi yang la oleh kita lalu to denai la babali pulang nak randai malam tadi yang la randai kita lalu
Jika karimba kan wangi suapatah larang tiang silaguri di balik itu batang jurami. Jika tak cinta bapa isu calilah awan menggajuju di balik itu kampung kami. Jika ada jarum patah usah disimpan dalam peti, letakkan saja di pamatang. Jika ada kata yang salah di sana, usah disimpan dalam hati, buangkan saja ke belakang. Anak buaya tak mandikan sumur.